Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba nkhanizi, nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera wasankha Dr Michael Bizwick Usi pa udindo wa wachiwiri kwa president wa dziko lino, ndipo mwambo owalumbiritsa uchitika masanawa. President wa dziko la Guinea Bissau a Umaro Sissoco Embalo afika mdziko muno lero. Apolisi amanga a Bon Kalindo ndi a Kamlepo Kalua pa mlandu omwe akuwaganizira kuti amafalitsa mauthenga abodza. Takulandirani nkhanizi. President wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera wasankha Dr Michael Bizwick Usi pa udindo wa wachiwiri kwa president wa dziko lino. Malinga ndi chikalata chomwe chasayinidwa ndi mlembi wamkulu mu ofesi ya president ndi cabinet Michael Lynn Zamba, Ausi ayamba kugwira ntchito pa udindowu kuyambira dzulo. Ausi akuyembekezeka kulumbiritsidwa pa udindowu lero ku Nyumba ya Malamulo mu mzinda wa Lilongwe kuyambira nthawi ya 3 koloko masana. President wa dziko la Guinea Bissau a Umaro Sissoco Embalo afika mdziko muno lero. President Embalo akuyembekezeka kudzakumana ndi president wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera pomwe akudzapepesa potsatira imfa ya wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8 omwe anamwalira pa ngozi ya ndege ku Chikangawa ku Mzimba. Mchikalata chomwe atulutsa mu ofesi yoona nkhani zakunja kwa dziko lino chati President Embalo akuyembekezeka kufika pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe 25 minutes to 11 mmawa uno. Malinga ndi chikalatacho, President Embalo anyamuka mdziko muno kubwerera kwawo lero nthawi ya 1:30 masana. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati akatswiri ofufuza za ngozi za ndege ochoka ku Germany afika mdziko muno Loweruka lino kudzafufuza ngozi yomwe idachitika sabata yathayi yomwe idaphetsa wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr Saulos Chilima. Akunkuyu ati president wa dziko lino walamula kuti akatswiriwa athandizidwe mokwanira bwino powapatsa mwayi wofika kumalo a ngozi, kuona malipoti achipatala komanso athe kufunsa mafunso wina aliyense amene angamufune. Monga tikudziwa kuti president wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera anakumana ndi atsogoleri a mayiko akunja kapena ati akazembe amayimira mayiko akwawo ku dziko lino la Malawi, ndipo adawapempha kuti athandizirepo ndi ukadaulo wawo pakafukufuku wa ngozi ya ndege imene idatigwera mdziko muno ndikutenga miyoyo ya abale athu, kuphatikizapo amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo tinafotokozera kuti ena tayamba kukambirana nawo ndipo pali zoyankha zoonetsa tsogolo. Mafuna tifotokoze kunena kuti dziko la Germany lavomera kuti abwera kuti adzagwire ntchito mukafukufuku ameneyi. Iwowa atumiza akatswiri awo amene amakhudzika kwambiri ndi zakafukufuku wa ndege zikachita ngozi, ndipo afika mdziko muno Loweruka limene likubwerali pa 22 June kuti adzayambe ntchito imeneyi. Monga mmene a president anafotokozera, cholinga ndi chakuti kafukufuku ameneyu ationetsere kuti kodi zimene zidachitika kuti ndege imeneyi igwe ndi kuchita ngozi imene apha abale athu chinachitika ndi chani. Akuluakulu amenewa atsimikiziridwa kuti agwire ntchito yawo pena paliponse ndipo afikire munthu wina aliyense kapena ofisi ina iliyonse kapena malo ena aliwonse amene akhonza kuwathandizira kuti ntchito yawoyo igwirike mopanda kupsinjika kwina kulikonse. Kotero tikuyembekezera kuti pokwana pa Loweruka 22 January akuluakulu amenewa afika mdziko muno. Tithokoze boma la Germany komanso maiko ena amene afikiridwa, monga a United Kingdom komanso United States of America, amene nawonso adzipereka ndi mbali zawo mmene angathandizire padakali pano. Padakali pano Akunkuyu ati President Chakwera walamula kuti chikondwerero cha 6 July cha chaka chino. Chisakhale ndi mwambo uliwonse wachikondwerero, koma anthu akhale pamapemphero chifukwa dziko lino lidakakhuzabe maliro a malemu Dr Saulos Chilima. A President a dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera alamula kuti zikondwerero za ufulu wathu umene tikwanitsa zaka 60 tsopano tili pa ufulu wozilamulira ngati dziko, zimene zisachitike muchi zimakhalira za zokondwerera kondwerera, koma pangokhala mwambo wa mapemphero umene uchitike pa tsiku la pa 6 July. Izi a President alamula potengera kuti tidakali mu nyengo yolira, tataya atsogoleri athu komanso amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye paja President analamula kuti tilire masiku 21, komabe achiona kuti ngakhale kuti masiku amenewo atha tisadafike pa 6 July, pa 6 July ipo kusachitike china chilichonse chomaonetsa kuti tikusangalala. Mwa icho 6 July ya chaka chino pene tikwanitsa zaka 60 kukhala mapemphero chabe, osakhala zikondwerero zina zilizonse. Mwambo olumbiritsa wapampando watsopano ndi makomishonala awiri a bungwe la Malawi Electoral Commission uchitika mawa uno ku Lilongwe. President Dr Lazarus Chakwera ndiye wasankha Justice Annabel Mtalimanja kukhala wapampando watsopano wa MEC. Makomishonala awiri atsopanowa ndi Mbusa Philip Kambulire komanso Dr Limbikani Kamlongera. Padakali pano chipani cha United Democratic Front, UDF, chafunira mafuna abwino Justice Annabel Mtalimanja chifukwa chomusankha pa udindowu. A Yusufu Mwawa ndi mneneri wa chipanichi ndipo akufotokoza. Ife takulandira ndithu ndi manja awiri. Chiyembekezo chathu nchakuti Mayi Mtalimanja agwira ntchitoyo mosaopa, agwira ntchitoyo moonetsetsa kunena kuti aliyense amene achite masankho a 2025 akupanga ndithu mwamtima wonse, kunena kuti akupanga mmene ma Electoral Commission mmene amatha kugwirira kuti chisankho chizakhale chabwino, chabata ndi mtendere. Kusankhidwa kwawo, asankhidwatu Mayi Annabel Mtalimanja pa mpando umenewu wa pampando wa bungwe lona zachisankho. Iwowa ndi mayi. Inu pokhala mayi kusankhidwanso pa udindo ngati umenewu, ku chipani cha UDF mwaona bwanji? Ife ndiwokondwa kwambiri kunena kuti President asankha mzimayi kuti ayendese masankho. Ichi ndi chikhulupiriro chimene dziko lino lili mwa amayi. Ndiye ngati chipani cha UDF amene timakhulupiriranso kuti amayi akhoza kutenga maudindo, tikufuna tiwafunire zonse zabwino, ndipo ngati chipani tichita chonse zotheka kuti tiwathandizire kuti ntchito yawo ayigwire bwinobwino. Naye mkulu wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition, HRDC, a Gift Trapence akuthirirapo ndemanga. Choyamba, ife ngati HRDC tiyamikire a MEC chair opuma kuti anagwira ndithu ntchito yotamandika, chifukwa chakuti anabweretsanso chikhulupiriro kwa Amalawi ku Malawi Electoral Commission. Ndithu anayendetsa chisankho moyenera ndondomeko yake, motsata ndithu ngodya zakayendetsedwe ka chisankho komanso motsata ngodya za democracy. Ndiye ifeyo ndithu tayamikire pa ntchito zabwino zimene Dr Kachale anagwira ali chairperson ku Malawi Electoral Commission. Komanso ifeyo ndithu tikuwawuzanso chair amene asankhidwa kumene kuti ndithu ayenera kupitiriza ntchito zabwino zimene anzawo anayamba, kuti chikhulupiriro chimene Amalawi ali nacho ku Malawi Electoral Commission kuti chipitirire, komanso aonetsetse kuti agwire ntchito yawo motsatira ngodya zabwino zimene timayendesera zisankho komanso ngodya zabwino zoyendesera democracy. Komanso chachikulu, ife ngati HRDC tikuwafunira zabwino zonse pamene ndithu akugwira ntchito imeneyi yoyendesa zisankho mdziko muno. Mayi Emma Kaliya ndi mmodzi mwa anthu omwe amamenyera ufulu wa amayi mdziko muno ndipo akufotokoza. Inenso ndikufuna kuti ndinene kuti ndife wosangalala kuti atero amene amapatsidwa mphamvu zosankha anthu ngati amene wawo amene ndinenawa. Koma chachikulu chimene ndikufuna ndinene ndichonena kuti tikuwalandira ngati mmene takhala tikulandirira wina aliyense amene wakhala akusankhidwa m'mbuyomu kukhala chairperson wa Electoral Commission. Komabe ndikufuna ndinene mawu awo, ndakhala ndikuona anthu akupereka uthenga osiyanasiyana woyipa. Wokhudzana ndi nkhani ya Jaji Mtalimanja, cholinga apangise ngati kuti kunyasisa udindo wa azimayi. Ndikuona ngati zimenezozo ndi zolakwika kwa mtundu wa ife Amalawi. Kuzire kupereka ulemu kwa azathu akasankhidwa pa ntchito zimene azithandizira dziko lonse la Malawi. Kutukwana kumene kukutukwanidwa kulikuona ngati nkolakwika kwambiri, kuti munthu wangosankhidwa lero ayambapo kale kumunyoza, si bwino iyayi. Kupitiriza apopo, ineyo ndili ndi chikhulupiriro chonse kuti ajaji Mtalimanja, ngati jaji wina aliyense amene mwina angasankhidwe, chifukwa nkhani ndionena kuti ukhale chairperson wa Electoral Commission umayenera kukhala jaji wakaya ku High Court kandi Supreme Court, koma ukhale jaji. Ndiye pamenepo pakusonyeza kuti iwowo ngokwanira kale pa mlingo woyambirira. Mlingo winawo ndionena kuti ajaji Kachale anayamba ntchito pamene ayisiyira, ajaji Mtalimanja ayitengera pamenepo kupita chitsogolo, ndipo tili ndi chikhulupiriro chonse kuti ntchito imeneyi ayikwanisa, chifukwa iwowo sagwira ntchito yonena kuti azingoganizira munthu, amagwiritsa ntchito malamulo amene anayikidwa kale kutengera ndi ndondomeko ya Malawi Electoral Commission. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation, MBC, latsimikiza kuti layika ndondomeko zothandiza kuti lidzagwire ntchito yake mwa ukadaulo komanso mokomera anthu onse pa chisankho cha chaka chamawa. Mkulu wa MBC a George Kasakula wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano womva ndondomeko zomwe bungweli lakhazikitsa kuti lidzagwire bwino ntchito zake pa chisankho cha mu 2025. Isaac Jali ali ndi ripoti ili. Pamene kwangotsala miyezi 15 kuti mdziko muno muchitike chisankho cha purezidenti, aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso makhansala, bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation latsindika kuti lidzipereka kuti ligwire ntchito mwa ukadaulo pofuna kuonetsetsa kuti litumikire zipani zonse za ndale popanda kukondera kulikonse. Mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation, MBC, a George Kasakula anati kudzera ku ndondomeko zogwirira ntchito pofuna kuonetsetsa kuti pasamakhale kukondera zimene MBC yakonza, zipani zonse za ndale zipatsidwa mwayi ofanana pa chisankhochi olankhula pa wailesi ya MBC, mosiyana kwambiri ndi momwe zinthu zimayendera mbuyomu pamene ena amaona kuti MBC imakondera chipani cholamula. Pamenepa a George Kasakula ati akuluakulu oyendetsa ntchito za Malawi Broadcasting Corporation akavomereza mfundozo, anthu ogwira ntchito ku MBC akuyenera kuzitsata kuti ntchito iyende bwino. Azipani akupikisana paja, tisayiwale. Cholinga nchakuti kodi akhale president ndani, akhale MP ndani, akhale kansala ndani? Ndiye iwonso amafuna kuti MBC ija mwina iwonso akhale kuti iwo ndiwo auveka kwambiri. Ife tikunena kuti tifuna kuti tikonze zinthu, tifuna kuti zipani zonse, makamaka zimene zili zioneka kuti ndithu anthu pa ground akuzikonda, zizakhale ndi danga lonena ku anthu zimene afuna achite, why people awasankhe, chifukwa nchani. So cholinga nchoti tikonze zinthu. Tikudziwa kuti zimenezo zilipo, zina zoona, zina zongopanga effort, iwowo ndi andale, afuna mwina udindo, akafuna chani. Koma cholinga nchakuti ifeyo ngati ene aka MBC, ngapena amene tuyendetsa MBC panopa, tilongosole zinthu potsatira malamulo a MBC. Ndipo mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, MCP, a Eisenhower Mkaka ayamika bungwe la MBC kamba kokonza ndondomeko zapadera zomwe zithandize kuti andale komanso zipani zawo zosiyanasiyana athe kupeza mwayi olankhulapo pa wailesi ya MBC. Iwo akuti ali mchikhulupiriro kuti zimenezi zitheka, atikamba kuti MBC ikuoneka kuti yasintha kwambiri panopa. Mukaona mmene ikuchitira MBC panopo ndi mmene zimakhalira kale, pali kusiyana kwakukulu. Pakanali pano mmaona ndithu anzathu ambali yotsutsa boma akufusidwa maganizo kapena akulankhulidwa. Kalekale ngakhale ine ngati secretary general wa chipani, nthawi imene tili ku mbali yotsutsa, ndinalibe mpata woti nkhope yangayi nkuoneka pa MBC. Mawu ake mneneri wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, a Shadrack Namalomba nawonso ayamika wailesi ya MBC. Panopa akubwera ndikunena kuti ifeyo takhaladi tikulakwitsa mwa njira iyi. Timafuna kuti no tikamapanga, tikamagwira ntchito yathu, makamaka nthawi iyo ya election iyi, ya zisankho iyi, tionetsetse kuti no tili ndi ndondomeko zabwino zakuti tikamufikire aliyense m'Malawi, komanso tikakhale kuti no kutenga uthenga wa chipani chilichonse kapena uyo amene akufuna kuyimira kaya pa president, tikatenge uthenga umenewo mosapyatira, mosakondera, tikapatsa Malawi bwinobwino. Ndondomekozo azigwiritse ntchito ndi anthu okonza mapulogalamu. Atolankhani komanso akonzi a nkhani ku wairesi zakanema za MBC TV 1 ndi 2, Radio 1 ndi Radio 2, komanso pa masamba osiyanasiyana a mchezo a MBC. Pa msonkhanowo panali alembi azipani monga Malawi Congress MCP, DPP, UDF, Alliance for Democracy AFORD, wapampando wa bungwe la atolankhani la MISA, komanso wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera wasankha Dr Michael Bizwick Usi pa udindo wa wachiwiri kwa president wa dziko lino, ndipo mwambo walumbiritsa uchitika masanawa. President wa dziko la Guinea Bissau a Umaro Sissoco Embalo afika mdziko muno lero. Apolisi amanga a Bon Kalindo ndi Akamlepo Kaluwa pa mlandu omwe akuwaganizira kuti amafalitsa mauthenga abodza. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Apolisi amanga a Bon Kalindo ndi Akamlepo Kaluwa pa mlandu ofalitsa uthenga wabodza. Mneneri wa apolisi mdziko muno a Peter Kalaya auza MBC kuti Akalindo awamanga usiku wathawu kuSalima, pomwe Akaluwa awamanga mmawa wa lero mu mzinda wa Blantyre. Akalaya ati awiriwa amafalitsa mauthenga abodza okhudza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa president ndi anthu ena 8 mosemphana ndi malamulo a dziko lino azofalitsa mauthenga. Awiriwa akuyembekezeka kukaonekera ku khoti posachedwapa. Nduna ya zachitetezo cha mdziko a Ken Zikhale Ng'oma yati boma likuunika malamulo olola othawa kwawo kukhala monga wina aliyense mdziko muno. Azikhale Ng'oma anena pamene dziko la Malawi likukumbukira tsiku loganizira othawa kwawo. Tsikuli ndi pa 20 June chaka chilichonse. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula watumiza ripotili. Mawu awo Azikhale Ng'oma anauza MBC kuti ndizachidziwikire kuti anthu othawa kwawo akuvutika mnjira zosiyanasiyana kumalo okhawo osungira anthu othawa kwawo mdziko muno kudzaleka kudowa komwe kuli anthu oposa 50,000. Iwo anati pofuna kuchepetsa ena mwa mavuto awo, ichi ndiye chifukwa chake boma lapeza malo ena kukayikizi kuchitipa kumene lisamutsire anthu othawa kwawo kuti akathe kukhala ndi mpata okwanira ochitirapo ntchito monga zaulimi ndi zina zoti adzipeza zosowa za miyoyo yawo. Pa nkhani yowalola anthu othawa kwawo kuti asakanikirane ndi anthu nkumakhala limodzi m'madera osiyanasiyana, maka iwo amene ali ndi maluso osiyanasiyana, Azikhale Ng'oma anati pakadali pano lamulo sililola zoterezi kamba kakuti lamulo limanena kuti anthu othawa kwawo azikhala m'makampu basi. Komabe iwo anati lamulo lokhudza anthu othawa kwawo akuliunikanso kuti ngati kuli kotheka izi zizichitika, ndipo posachedwapa apita nalo ku nyumba ya malamulo. Malamulo athu amene tagwirizana pakali pano akunena kuti anthu onse amene abwera mdziko muno akakhale kukampu. Pano pa boma lili mkatikati ndi UNHCR kugwirira limodzi ntchito kuti tiakonzese malamulo amenewa kuti azizathu amene tikuona kuti awatha kuthandiza mdziko muno, ngati amene ali akatswiri pa uphunzitsi, ali akatswiri pa nkhani za mankhwala, madokotala, kapena za sayansi, kapena ena afuna kupanga bizinesi zawo bwinobwino, akatsata malamulo tithe kuwatenga kukhala nawo. Pakadali pano bungwe la Inua Advocacy layamika boma kamba kolola kusunga anthu othawa kwawo kwa zaka 30 tsopano. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Amachona Phiri anati komabe kuchepetsa kwa chithandizo kumene mabungwe a UNHCR komanso WFP anachita kwa anthu othawa kwawo zikuyika pa chiopsezo chitetezo cha anthuwa mdziko muno. Iwo anati ichi ndiye chifukwa chake boma likuyenera kuganizira zowalola anthuwa kuti asakanikirane ndi nzika za dziko lino nkumakhala m'madera osiyanasiyana kumene angathe kumagwira ntchito komanso kuchita bizinesi mwa zina. Ndondomeko imene tikugwiritsa ntchito panopayi yomanena kuti anthu azikhala malo amodzi asamayendeyende komanso ziletso zina zonse zimene tinayika zija zikuwonjezera vutolo malo mochepetsa. Mwa njira ina mwina nditha kungowonikira kuti pali mbali ziwiri, Mbali ina imene imaoneka kuti ikukangalika kwambiri ndi chitetezo komanso nkhani za mabizinesi opangidwa ndi Amalawi. Tsiku la anthu othawa kwawo pa dziko lonse adalikhazikitsa koyamba mchaka cha 2001 pofuna kukondwerera kulimba mtima kwa anthu amene amathawa kwawo kamba ka zifukwa zosiyanasiyana monga nkhondo komanso kuzunzika. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Mu nkhani za malonda, kampani ya Salima Sugar yapanga ndalama zoposa 6 billion kwacha kuyambira pomwe idayambanso kupanga shuga miyezi 3 yapitayi. Wapampando wa kampaniyi, a Wester Cosam, wauza MBC kuti tsopano akubweza ngongole yomwe anatenga ku banki ya CDH. Zambiri mu lipoti la Trust Office. Ngakhale kampani idatchuka ndi mbiri za kusakazidwa kwa ndalama komanso mkangano pakati pa boma ndi kampani ya Aum Sugar yomwe imayendetsa Salima Sugar, tsogolo la kampani tsopano akuoneka kamba ka utsogoleri omwe ukuthandizira kuchita bwino kwa kampaniyi. Mkulu wa Salima Sugar, Wester Cosam, wati kuchita bwino kwa Salima Sugar kwathandizira kampaniyi kuti tsopano iyambe kubweza ngongole zomwe kampaniyi idatenga m'mbuyomu. Ngongole zimene zilipozo ku banki imene atenga ngongoleyo, a banki pano pamba kuona uku zambochitika, so 500 million yadutsa, ndiyoti month end inonso another 500 million. It means June yekhayo tibweza 1 billion. Pano pamene mkhozori kampani chayi si kampani wamba, chifukwa yambobweza 1 billion pamwezi, ndikuti ndalamazo zimapangika, koma chimakhala mwina kuti kulephera panga zinthu mwadongosolo komanso khupira kuti mwina obwerawo ndi amene angathe, ife sitingathe. Salima Sugar, yomwe ili ndi malo oposera mahekta 4000, idayamba mchaka cha 2016 kuti ithandizire kupanga shuga yomwe angafikire misika ya dziko lino komanso kunja kwa dziko lino. Trust Office, MBC, Lilongwe. Banki ya Standard yapeza phindu lokwana 52.5 billion kwacha mu chaka cha 2023, kuyimira 34%. Izi zadziwika pa msonkhano wa pachaka wa banki iyi mu mzinda wa Blantyre. Mese Zamawa ali ndi ripoti. Standard Bank yachita phindu lokwana 52.5 billion kwacha mu chaka chomwe chatha mu December 2023, yomwe ikuyimira 34% kuchoka pa phindu la 39.2 billion kwacha mu chaka cha 2022. Polankhula pa msonkhano wa pachaka ku Blantyre, wapampando wa bodi ya bankiyi, a Christopher Kapanga, ati phinduli labwera chifukwa cha ndondomeko zopirira zomwe bankiyi inakhazikitsa zaka 3 zapitazo. Tinali ndi maplan, tinali ndi strategy yamphamvu yoti kodi mmene economy ikuyendera kuti banki yathu ipite patsogolo ina yopanga bwanji. So choyambirira ndikuyang'ana kwa makastoma athu kuti kodi makastoma afuna chani makamaka. Nditakhala tikumayankhulana ndi makastoma athu to make sure kuti maproduct amene tikawapatsa ndi amene akufuna iwowo. Secret ya number 1 ndi imene. Secret ya number 2 ndiye yoyang'anira anthu athu, ma staff, chifukwa popanda ma staff aja ndikuti banki kulibe. Ya inu mukabwera ku banki kuja, muli pa online chani, zonse zija kumbuyoko kuli staff imene imagwira ntchito imeneyi. Ndi we have to make sure kuti staff yathu ija ikugwira ntchito bwino, ndiponso ifeyo tikuyiyang'anira bwinobwino kuti zinthu ziziyenda kumatuluka ma results ngati amenewo oti profit yofika mpaka na 53 billion kuchoka pa 30 chakuti. Ndikuti munthu, ngakhale munthu mmene umakhalira, umafunika umayang'ana chitsogolo. Mkulu wa Standard Bank, a Philip Madinga, ati bankiyi imachita zochuluka pothandizana ndi boma kuti atukule miyoyo ya Malawi. Ifeyo tikamakuona ku Malawi kuno, ngati Standard Bank timakuona kuti ku Malawi kuno ndi kwathu, ati timafuna kuti Malawi azipita patsogolo. Nchifukwa chake pa zaka 55 zapitazo timanena kuti ndife timafuna tizilumikizana ndi aboma, tizilumikizana ndi makastomala athu, komanso tizilumikizana ndi anthu amene akukhala kaya ndi m'midzi, malo ena amene amasowa zina zofunikira. Nde olo tizipanga kuti tikupanga maprofit, kaya tikukulisa makampani akuluakulu, kaya tikuwapasa maloni makampani ena ndi ena, kaya even ang'ono, timafunanso kuti. Ma areas omwe timakhala, timapanga malo amene timapanga operate, kaya ndi kuDedza, kaya ndi ku Nkhata Bay, kaya ndi ku Karonga, kaya ndi ku Blantyre, kuti anthu amu area imeneyo azikhalanso ndi zinthu zofunikira. Nde pali malo awiri amene ndingaperekepo ma example ngati zamaphunziro. Zamaphunziro timafuna amene akufuna, for example, ma school fees akukanika amina makolo awo, ena ndi ma orphan, ndiye timapanga partner ndi ma school osiyanasiyana. Bankiyi ikukondwereranso zaka 55 zomwe ikuti zakhala zaka zothandiza kukweza chuma komanso kuyendetsa nawo chuma cha dziko lino. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Apolisi ku Mzuzu agwira a Pirirani Muhango a zaka 29 powaganizira kuti anapha anthu anayi ndi kuvulaza anthu ena pa ngozi yomwe inachitika mu mzinda wa Mzuzu. Amuhango ankayendetsa galimoto ya Ford Explorer yomwe nambala yake ndi NN 8420. Mneneri wa polisi mchigawo chakumpoto, a Maurice Chapola, watsimikiza za nkhaniyi kwa mtolankhani wathu Ludovico Nyerenda. Tikhoza kutsimikiza kuti anthu anayi, amene ndikuphatikizapo mwana wa chaka chimodzi, amenewa amwalira pa ngozi ya galimoto ku Chiwavi mu mzinda uno wa Mzuzu. Malingana ndi malipoti, galimoto lina limene namba yake ndi NN 8420, imeneyi imachoka ku town kupita mu township imeneyi, kotero kuti chifukwa choti imathamanga analephera kuongolera, zimene zinapangitsa kuti galimoto imeneyi liwombe anthu amene amayenda pansi. Ifeyo ngati apolisi tinapanga kafukufuku. Kafukufuku woyambirira wasonyeza kuti galimoto imeneyi limathamanga kwambiri, nchifukwa inachita ngozi. Potsatira kafukufuku ameneyi, tamanga driver wa galimotoyi, Pirirani Muhango, amene atsegulira mlandu odzetsa imfa chifukwa choyendetsa galimoto mosasamala. Tinene kunena kuti anthu atatu amene anakhudzidwanso ndi ngozi akadali mchipatala kulandira thandizo. Komabe titsimikize kuti oganiziridwa tiatengera ku khoti kuti akayankhe mlanduwu tikamaliza kafukufuku. Tinene kunena kuti zadziwika kuti ngozi zambiri zikumachitika chifukwa kuti magalimoto akumathamanga kwambiri. Kuchokera Malawi Police Service, tikupempha madraivala kuti azitsatira zikwangwani za pansewu komanso ayende mlingo wovomerezeka. Ndipo pomaliza nkhanizi, tionenso mitu yake. President wa dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, wasankha Dr Michael Bizwick Usi pa udindo wa wachiwiri kwa president wa dziko lino, ndipo mwambo owalumbiritsa uchitika masanawa. President wa dziko la Guinea Bissau, a Umaro Sissoco Embalo, afika mdziko muno lero. Apolisi amanga a Bon Kalindo ndi a Kamlepo Kalua pa mlandu omwe akuwaganizira kuti amafalitsa mauthenga abodza. Munali ndi ine Blessings Chileuka. Mwakoma nonse.